I le suafa man malo Yesu Keriso, le ao le kalesia. O te whatalofa ma whawhero e tua i le pa ia o se ua tunu pele Samoa i le nei tai au. Ma lo le soifo maua, ma lo le langi mamau. Ai o te wala watu ma le whaalo alu, o maia se o tātou tāpua i atu i le atua. Ia pule fo le file mu mai a Keriso i o tau loto. O le mea leo wala wina i o tau e whai matino e tasi. Mai o tau sang whaafitai. Tātou te talo mo le ngāma pai. Ua sauni loa atu nuu e a matu le tāpua i ngai la o fio le nei tai au. Ai pangala lea lo mātou tua. Mātou te langona ina lo mātou nei ato toa. Ai mai se o mātou whaatau waa e whawhenga ai ma lo mamaru sili esi. Le ala leo o mātou whaatangsia ai la o fio e ale le fisosoani o lo ngā upai o. Ina se ia fio mai e le mea nei. To ia ma papatiso ina i mātou umalama tai toa tasi. Na i o mātou whaiale nei tāpua inga le ava ma le mi ngāo e te tāwai. Mai o tuai le vi inga o lo lama suafa e le angoa. E le suafa mamalo Yesu Keriso le li ma le whaola o le ua ala tuai la mātou te talo. Amen. O le whaitau wina o le fio mapa ia le atua. Tusi ua whaasino iai tātou le tusi e le au tau mawhai mo le ne yaso. O maua mai le tusi e le apostolo o Paulo i le kalesia i Kolose. Lona matau koe tō. O te whaitau wina mai le whai upu e se fulu ma le roa. Se ia wha ngata mai le whai upu e se fulu ma le fitu. Kolose lona matau koe tō. O te whaitau wina mai le whai upu e se fulu ma le roa. Se ia wha ngata mai le whai upu e se fulu ma le fitu. Whaafafonga o te whaitau wina. O le nei, ia ofo o tau i le alofa muti vale, ma le anga le lei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le ono sai, whapei wa e filifilia e le atua, o e ua pa ia ma ua alofa ina. Ia whi pale ai, ma ia whi mangalo ai o tau. Pe a whai wangana ngaina se tasi e se tasi. Whapei ona whi mangalo mai le li ia te o tau. Ia whapea foi o tau. Ao le alofa, e lautua lea i nei mea uma, o le fusi lea i ato atoa ona lele. Ia pule foi le file mu, ma ia Keriso i o tau loto. O le mea lea o wala wina ai o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau sanga whaafitai. Ia nofo le fionga Keriso i tonu i ate o tau, ia tele lava. A o tau a o ma popoa i le tasi le poto umalawa. A o tau pepese fo i salamu, ma pese, ma siva whale angama, ma le whaafitai i le atua i o tau loto. O mea mo fo i tau te whaia, i le tautana tala po o le amio. Ia whaia umalawa ia mea i le suafo le rio Yesu, ma le whaafitai i le atua le tama, e ala i a te ia. Ia whamanuia mai le atua e ala le tātou whaitau, ma le whalongolongo i ana a fionga pa ia. Ma ia tu maua te pēa ia te ia rona lava viinga. Nei se ia o i le whaamavau lava. Amen. Le a tātou whaasanga atu mua tātou tāu sana. Ta talo le whaafitai, whaato i senga, ma momoli atu nisi o tātou manao i le atua. Se o tātou wifo, ma ta talo i le atua. Le atua o tō whinga. O lau lava whiona e tū mata manga mea umailo o lava whina ngalo alofa. Le alofa o mātou mori mawina lo na wha maone. Ina uana whai mailo wā tu no uile nei tai au. Mātou whaalo ina le pepese, fia, ma le alalanga fia mea umau lau fuafuanga. Le susulu mai o le lau. Le malama le aso fau e fuai, ma e whao popo i le soifua ma le ola o tangata. O le aso e pa ia mamamanu,
a wao le aso sapa ia o la fio. E tapua ai ma vivi ai le au kerisiano se sula ina le alofa whamaoni le o la fio. Mātou whaafitai le atua, a wawa e whanua whaiwa ma tiuten sa whia ngai ai ma loa tunu i le vai aso le leo le amo watu. Whaafitai tele ta mai loa lofa. O loa lofa o mātou mori maulawa i ai, ina ua manuia le wholau ngā loa tunu i le nei mai tau. Whaafitai o lo manuia Samoa atoa, mai lama i o na ao se ia pa ia se wau pito i titi. Whaafitai le atua, e ala i tā leni ma ngā maa a le poto ma le ata mai, ai maiso le whautauta o e fua i a i lātou, o e ue e tutofi ina, e a vea ma tai o lo wātunu. Ai whapea fo i a i lātou, o fo ina le soifua ma le ola, e ngāra moe ai so o se matata, a wālama se manuia o Samoa ma ona tangata. Whaafitai ono la lo lofa o atunu mai fafu, i a Samoa ma lona tamā ai. Mātou whaafitai tele tamā, ona ole ngā ruenga whāua pēa la o fio e ala e kāle sia kerisiano o mai tutonu o lo atunu. Ai maiso le au whai ngā ruenga fola ma lo lato o wala awina. Tuli vai le au ma le pō. Tuina atu i la o fio se i lofa, pui me mantia Samoa ia au lofa o la o fio. Mātou whaafitai tele tamā. Awai tele taimi sa mātou o moto ai le loloto o le ansala. A oe lavana e whaae i o mātou whaiva. Ina ia awane ia vea o mātou whaiva ma whaiva e to i lalo, ma whaiva e asa. A ia whai ma whaiva e mau, a wā oe manau tana lelei. Whaafitai au a fionga pa ia, o whai ma tai tamai lo mātou wola. E a oao, e whaatonu, e whaapoto ai i mātou i ala o la o fio. A wā o le sumu lama lea i o mātou vai, ma le malama i o mātou wala. Mātou whaafitai le tua, ono loa nganga pa ia e whesoso ani lo mātou vai, e ala i whaivam tiute wa e tutofi ai mātou. Lea nganga pa ia o la o fio, o whaima pautu o la mātou whe au ma la mātou ngā luenga. E whesili ai i taimi uma mātou te leilo ai se mea e whai. Ai maise lama i taimi e o mai ai whai matā ma puapua ngai o mātou ola. Mātou whaafitai tele ke riso, na ole taulanga na e sāu nia, e ala i lo maliu ma lo te tū mai le oti ma le tū ngamau, ina ia maa ngalo le tangata ang sala. Ia tū mau i lau lava fio le vi ingo, le whaafitai ma le whaamanu, nei se ia o i le whaamavau. Le atua alofa. Whaamangalo le i whonga alo mātunu. E tele i o mātou se. E tele fo i o mātou whale tonu ua loa na e sila fia. Se vai ma se whale tonu i lātou. O ena e tutofi ina e whai mataitai o lo wātunu. A lofa tamā ma whaamangalo. Whaamangalo i mātou. Malo mātou wola le usi tai. Wa whaila malo mātou poto, malo mātou i loa. Ma ua tele ina mātou fulitua i la ua fio i le tele o taimi o lo mātou wona. Mātou te talo tamā. A lofa ma whaamangalo lo wātunu atoa. A o sa mātou tautua pa o ia te oe ma lau tala lelei. A lofa whaamangalo la whanau. Whamangalo e kālesia kerisiano o mai tonu o lo wātunu. Pe a whai o le moni, o na whaatino lo lātou wala awina. A lofa tamā. Whamangalo i lātou. Whamangalo fo i mātou pe a whai o mai la mātou mori mau i lau whe au ma lau tala lelei. Lea tuai, se i a lofa ma e whamangalo mai i lau whanau. O la mātou te talo i le nei tai au. Ia ngāre maniwa ke riso, se whaama maina ai o mātou tangata, mā mātou wāng sala le li e. Se sila mai au fufo ngā lofa. Whamanuia i la mātou tāpua ingo i nei tai au. Mātou atu lama i la o fio. Se i a lofa, whamanuia i a Samoa mo na tangata. Whamanuia i o na tai whale atunu.
o tai fa le malo. O i lātou e tofia ina e tai lo wātunu. Ia awai la o fio whaatasi mai lātou. Ia lātou whai unga whai. A wā se manuia o Samoa ma o tangata lau tele. Mātou te talo ta mā. A lofa ma wha manuia i company ima so se au nanga se ese te tonu o lo wātunu. Se ia lofa ngia i lātou o fuina le soifua ma leola. E au na ima tanga luenga e se ese. A wālawa le puipuinga ma se saunga le mu o lo wātunu. Ai whape foi le soifua manuia ma o tangata lau tele. A lofa tama mai whamanuia ia i lātou e tusa malo lātou wala awina. Mātou te tālo le li i. Niso atunu oro a malelei, ma sa saa mailo lātou tamau a inga mo Samoa malo na tau atina e ina. I e lofa mai whamanuia ia i lātou. Whamanuia e kālesia kerisia no umai tutonu olo wātunu. Ai whape foi kolisi whawhai whi au o loo ao tauinai tama whanau o lo wātunu. O i lātou o foina le soifua ma leola. E whai ma ave whi au o lau talalelei i le lumanai. Ia iairo manuia. Ia iairo file mu. Ma ia i whamanuia i la lātou ngā luenga o lo whenga iai. Le nei aso. O le a whenga iai lo atunu e ana i sauninga ma tāpua inga e nāua fio. Mātou te talo tamā. Mātou te le ma whaia lama o se mea. Pe au noa ma lau fio. Ia tātou ma lau fio e manuia aia mātou fuafua ngau. Wha manuia lau fio e lau au whainga luenga fola o le nei asa. Ia wha mana ina na lātou whi au. Ia haru foi ma le mana lau upu. Ma ia tō whasi le tau a whale anganga. Ma ia teleni anganga e whaola ina mo oe ma lo mālo e whaavavau. A mātou whaalomo fo i ma le manino. Pese a lo fina ngalo mo i mātou. O mātou toi manao leali i. E vai ma whaatau waa le tangata. A o le anganga whisoasoani o la o fio. Mātou te loto te tele ai. E fola lo fina ngalo. O a mātou te talo nā tamā. Whaatasi ai ma te tano lilo i le loto le tangata lava i o. O mātou wafoi nātu i la o fio e whaia pe i ai lo lava fina ngalo. Ai awa lava maso mātou whaantau anau. I suafa mamalu i Jesu Keriso le wana tu ai la mātou te talo. Amen. Ia malia fo ia te oe upu o lo mutu. Mama whauwhanga o lo lotu. Leli e, o lo papa, ma le na te tongi o la ina. O mawale matua le launga mai le tusi sa whaita wina. Kolose ilo na matao pue tolu. Ai wo filifilia le fwai upu e se fulu ma le lima. E whai ma matua. O te toi whaita wina e whapea. Ia pule foi le file mu mai a ke riso i o tonoto. Le mea leo wala awina i o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau sanga whaafitai. Ia pule foi le file mu o ke riso i o tonoto. O le mea leo wala awina i o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau whaafitai. O le manatu au tu o le tusi o le au tau mawhai mo le ne yasu. He whapea. O le file mu moni. O le file mu moni. O le file mu moni o tau o le manatu au tu o le au tau mawhai mo le ne yasu. E maua mai pe afua mai i le upu o le ngangana e leni. O le airini. Le mawai le upu airinei. E pei foi o le upu shalao. I le ngangana e pere. O lona winga. O le file mu. E le o le file mu fo i lea o le aio ni fe au. O le aio ni wha leve lave ma ni mea wha le lotu e le ai. O le file mu e mai le atua. E maua i le atua. Le a inga ma le ola ma le nofo fe alo whani.
Saonga le mu mai le fili. Soifua manuia I mea lofa o le ngau. Le file mu lea o lea foi o lo fai loe le apostolo Paulo I le ekalesia I Kolosi. Le file mu moni na o ke riso lava na te au mai. Le file mu moni e maua aile no nofo fea alofani ma sui tu langa ai winga o le ita ma le misa. O le nei winga o le file mu moni. E peio le puli. E whaamatanga ina e peio se whaamasino I mawhtanga uma tangata o le atua. Le file mu moni e te tau na whaafatai. Maafu ai le matau I le atua. O le whaamoe moni. Ina ia pulea le file mu moni leo ke riso le vano nofo ai. Ai maise. Ia pulea ai so tanga o le uso ke risiano maafu ai o na whaafatai I le atua I mea uma. Ona o Yesu ke riso. O le tusi le nei le apostolo Paulo le kalesia I Kolose. O se tasi le nei o tusi whaamalosi ma whaaloto tele. O tima inga mana pata inga ina ia mawhai o na tūmau pea I le whaatua. Le aua ametala o le ola ola. Ma le tupu tala lau o le kalesia. Ua amata foi o na mausali ma waa fina malo. Ma whaamoe moe o tangata I le tala le lei le keriso manu malo. Ai pita. O le lalolangi ma le olanga o lo tātou iai a o ina le lei o se mea. E le misi foi le iai o le ti apolo I tamo fai e whaaleanga. O le mea foi lea o lo tupu I Kolose. Ua ola le loto. Ua mau foi loto o tangata e le tala ia keriso le toitu. Ai panga lea. O lea foi ua whaala lama ia I le talitonunga whaanosi tika. Le talitonunga lea na te whaataua ina le maalosi o le mawhawhau. Ua whaamamafa le poto ma le atamai whanei ona pō. Whai mai o mea ia e maua ai le atua. I oe. Ua le ai se tāua o le whātua tua I le talitonunga I le alofa tu noa o le atua. O talitonunga ia. Ua whaalua whisasi ai manatu o tangata ma ua whapena ai. O na lulu ina le whamai le ngaluenga apau. O le ala leo le tusi o le apostolo. Se toi whaamanatu lawa I tangata Kolose leo inga moni o le tangata o lo soifua maola ia o onga a keriso. O le nei. Ia o ofu I le alofa muti vale ma le anga le lei. Ma le loto maulalo ma anga malu. Ma le ono sa. Whapeio e o filifilia e le atua. O e wapa ia. Ma ua alofa ina. I oe. E se ala o le atua. O le manu malo ma le whaia ina. E maua lea I le ala maulalo. Ai peitai. O ala ia e le manao ia I le tangata. Tātou te whiu fo I e sue. Masa I le se isi e whia ui I ala ia. E le maua. Ai se ala. A wafo I le whia to I lano le isi tangata I le isi tangata. E le whia pala ai le isi I le tasi. Ai whaumalo malama. A o lea o whamanatu mai le apostolo Paulo. Ia pula fo I le file mua keriso I o tolo. O le mea lea o walawina ai o tau e whai matino e tasi. Mai o tau sang whaafitai. Paula valea o le awala e mawhai ai o na whisau tai tangata uma. Paula fo I lea o le ala e mawhai ai o na wheara whani le lalolangi. O le file mua o keriso. A maua e tangata le mea alofa lea mai le atua. O le awhape nā o na whaingo fie mea uma. O le file mu wha le atua. O le whea whani. O le whelango lango mai. O le ono sai mea tinga. O le wha maoni. O le wha atua tua. E ngā lua e malosi.
e fai fo i mea ma le loto le. A le fai mai Paulo. O mea fo i tō te whaia i le tautana tana po ole amio. Ia whaia malama ia mea i le suafo le li o Yesu. Ma le whaaftai i le atua le tamaa e ala i a te. O lea fo i le whiatalai ma Yesu. E pea na tā ua le mātai o e lima o lona fo i upu e iwa, whai mai. Amo ia e whaatupu ina le file mu, a wae ta ua i la tau a tali o le atua. E le whaatupu vevesi ni tangata o le li. E matua sa o le nei. E leo se wha moe moe fo i leo o le li whaola, mo ona tangata ke usiana. La tau e wa tali tonu ma whaatua tua, ma muli muli e whaia o na whina ngā. E leo o le whaatupu vevesi. Ai o le whai ma whaawa o e whaatupu le file mu, e whaatupu le lenga. Ina ia tangi ai le tua ma lona file mu a lofa. Ai maise o lona whina ngālo, whaaola mo le tangata. O lona wima. E ta tawana tātou mawhatou tonga i a whionga le tua. A wae atangi ai le tangata wa mae a tā penga i le tino. Le mawhau ma le ngāma. E tusa ma awa onga i a whionga le tua. E loa ai le tangata wa la ma tā pena lo na soifua ma le ola e tali tonu ma muli muli ai i le tua. I le wha maoni ma whaia o na whina ngāma. O le tua ai ma tangata fo i lea. Po ala ma whita ma whaingata e whata iai ma le soifua tali tonu ma muli muli ia Yesu. E le to iai se wha vai vai. Pe solo muli. E na le koutu luma lama. A wā fo i matua maua lo na file mu moni. Maua tutu ama maua. Le wha atua tua e le atua o lo au auna ma muli muli ai. O le upu fo i lea o lo whamatana ai le tua inga tangata i ai le apostolo Paulo. O le ipu ma le maa o le tala le lei ua mawhato tonga i a whionga le atua. Le asa i momori le tala le lei a Yesu inu ese. Le alo tau tino ai le apostolo whai mai. Ai le isa auni atu fo ila upu ma la tala inga i upu mali o le poto o tangata. Ai pitani. O le whaasino mai o le amanga ma le mana. Ina ia le iairo o tau whaatua tua i le poto o tangata. A o le mana o le atua. Ioi, o le au ona lava ua mawhato tonga i a whionga le atua, ma e au lava, ina nofo wheau whani i tātou, pe a tasi i a Keriso. I le evangalia Iohannes fulma le fitu, a olona fwai upu e luas fulma le tasi. O loo tāua i sāta tālo le li i whaola. Mo le longa matasi o wheau whani o na so. O le wha moe moe mawalunga o le li. Ia tasi i la tau uma wha peo le tamā i tutonu i a te ia, o ia fo i tutonu le tamā. Ina ia tasi i la tau i tutonu i a te ilau. E wha peo fo i le wha moe moe o le apostolo pia tenu. O tamā o le rua i e kāle sia, ma le wha moe moe mo le file mu, ma le manuia o le rua i e kāle sia. O la le apostolo pia tenu whai mai. Ia loto matasi o tau uma, ia wheano whani, ia alo lofo i le auso. Ia anga le lei. Au i le tau i le anga i le anga. A ia whai me le lei. Ia anga maluma ma wapea le pa ia o le atua. Ioi. Le file mu moni lea ma le wheala whani moni e maua e le au kerisiano. Pea a tasi i a keriso. E moni ma wha maoni le nei fua ifu ai tau. O le alofa. O le whae o ilo o le file mu. Pe tai. E fiu e so e solo le me maua ai le alofa lea ma le file mu. Pe au noa ma Yesu. O Yesu e mawai le alofa lea. Le alofa o le whaelo ilo o le file mumoni. O le alofa e maua mai nunga. E maua mai le atua lea e afu ai le poto. Lea o lo ta ue le apostolo Iakopo. I le Iakopo e tolu alo na fwai upu e sifuru mai fitu. A o le poto mai nunga e mua mua na mama. I le o file mu e anga malue ana ngofie. E tongu le alofa fua le lei. E le alofa whapito. E le whatanga whai. O le alofa lava leo whai matula whano alo le li whaolo Yesu. O le alofa e te alofa ai ilo usu atua oi. E peo ne alofa oi lapa i ate oi. Le alofa foi lea. E mua i alofa ai i le atua.
ma ia lofa ai e o fai ma o fili. Samoa e, i tawhai fio, o lea fo i se fe au ma se wha manatu, mo i tātou uma. I to tonu o pūlenga a malo, to tonu o le nu, to tonu o ainga, ma to tonu o i ka le sio, ma le au wha fafonga e le nei taia. O lea o to e wha manatu mai mo i tātou. Ia tātou sa ili ia maua le file mu moni lea o lea tua, tātou te manu ia ai. O lea foi o to e wha manatu mai mo i tātou. Ia tātou sa ili na ia maua le file mu moni lea o lea tua, tātou te manu ia ai. Ia pu lea o tātou tangata e le file mu o lea tua. Ia whapena foi o nanofo fionga ke riso te tonu ia te tātou. O na whai mo fia lea, o le whaati nonga o lana whi auma lana ngā luenga. A wā foi, o le alimata e tai nalo to se i fua ma no tātou wola e le anganga o ke riso. Le anganga lea na te lapata ina i tātou. E whesoaso ani ina, e whautua ina ma tima ina i tātou. E a wā o ma o ai mai. E whātonu foi ma whaeloa mai le file mu o ke riso. O le upu moni lama. E le whaingo fia le nei mai tau. Ai maiso le ta avilinga o le lalo langi. A si o tātou foi atu no. Te le whaalawe lave ma atu ia o tu tupu i le soifua ma le ona. O whawhi tau le se ese. Ma to tu ngā e lui tau ina ai le soifua tau ma whai. Ma le ola o whina atu i le atua. Pei tai. A maua le tangata. Le file mu o ke riso. O le awha pe nao na maua le ono sa. Maua le wha pale pale. E ola wha ma ngalo foi. E inu i ti ngā. E loto maulalo ma amalu. Ai maise ai nama. Lea lofa i lea tu. Ai a mana tua le au soi. E le ma whai ana file mu le lalolangi o lea tua. Pe a lea tu ua le tā mea le nai whai. Ulu tā wha tupu vesi. Tau mui mui ma tau wha le anga. Wha maua lunga ma le loto le anga. O le wha misa. Ma isi lava mea wha pena e tupu ai ma senga ma whewai vai aima. A le tu ua la tama ia. E le ma whai o na file mu le lalolangi a le tua. Pe a whai e le mwai wha file mui o tātou roto. I oi, e ma whai o na pūlea o tātou tangata. Le a wha pena foi o na whasolo atu le file mu o le tua. I to tonu o tātou aima. Alu atu ai no uma la ala whanga. Whasolo atu ai atu nu, male e ka le sia. Ma o atu ai le lalolangi atu. I le ai lama sa isi mea sili atu na ilo le file mu o le atua. A wao le file mu o maua, ina ua manu maa lo ke riso i le ti apolo. Le file mu na sa ili le soifua o le ali. Lea ua maua ai le tangata le whaola ina. Ina ua ia toi tu mai le oti ma le tunga mau. A le nei. Ia pule fo i le file mu moni o ke riso i o tau loto. O le mea lea ua wala awina ai o tau e whai matino e tasi. Ma ia o tau sang whaafitai. Ia tu mau i le atualo na lama vi inga. Nei se ia o i le whamavau lava. Amen. O le ata tau pese atu i le atua i lona vi inga. E se lau whaas fulu ma le tau. Se lau whaas fulu ma le tau le vi inga o le atua.